Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәиу ажәбатәи аизара ду. Очамчыра аусура иалагеит аџьықәреи иалхны ашылеи ахрыӷи ҭзыжьуа анаплакы. Гәылрыԥшь араион аҿы инхо ауааԥсыра аӡазы ауадаҩра рызцәырҵуа иалагеит. Ашәахьаҽны, ииуль 3 рзы, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәыла Ахада ицхырааҩ Владислав Суркови реиԥылара. Рауль Ҳаџьымбеи Владислав Суркови рылацәажәараны иҟоуп аҩтәылак русеицуреи Аԥсны ԥхьаҟатәи аҿиареи ирызку азҵаатәқәа. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәиу ажәбатәи аизара ду. Уаҟа ирылацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аполитикатә, аекономикатә, акриминогентә ҭагылазаашьақәа. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду рхы аладырхәит 300-к инареиҳаны делегатцәа. Иара убасгьы уи ашҟа ааԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, еиуеиԥшым аполитикатә, уаажәларратә партиақәа рхаҭарнакцәа. Аизараҿы иқәгылоз аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа агәаҽанызаара шузцәырнаго. Иара игәаанагарала, уи арҽеиразы аиҳабыра иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдыркылом. И у нас, у политической партии и у всего общества большие ожидания. Мы надеемся, что эта независимая ветвь власти наконец начнёт работать. Мы ждём, что депутаты используют все свои полномочия для решения огромного числа накопившихся проблем. Может, наконец получится подойти всем к этому с другого конца, не дожидаясь, пока исполнительная власть сама решится на реформы. Парламент может и должен проявлять инициативу. Возможно, этот созыв Народного собрания создаст площадку для обсуждения проблем с общественными и политическими силами страны, чтобы прийти к общему знаменателю. Мы не отказываемся от своей доли ответственности перед обществом и готовы совместно обсуждать любые вопросы в рамках компетенции парламента. Аполитикатә партиа «Амцахара» ҳажәбатәи ҳаизара ду аҿы иқәгылоз иазгәарҭон аусурҭатә ҭыԥқәа шмаҷхаз, араионқәа реекономика ашьҭыхра шуадаҩхаз уҳәа иззааҭгылаз азҵаарақәа рацәан. Полное отсутствие кадровой политики, нежелание, несостоятельность нашей власти привело к полному уничтожению авторитета власти нашей страны. Всё это время мы наблюдаем лишь блеф, никакой конструктивности в действиях руководства. Аизара аделегатцәа рықәгылараҿы ирҳәон ажәлар шеидкылатәу, ҳара зегьы ҳаӡәыкуп, ҳаиҩшаны ҳахьыҟоу ҽеирак алҵуам, иҳәеит аполитикатә партиа «Амцахара» Гагратәи аҟәша ахантәаҩы Адамыр Багаҭалиа. Хватит, надо заканчивать людей делить на своих, чужих, других и так далее. Мы все один народ, мы все вместе завоевывали это наше единство, и мы на это большое усилие будем вкладывать. Аизараҿы дықәгылеит апартиа «Иагу Аԥсны» ахантәаҩы Сергеи Шамба. Иара иҳәеит иахьа Аԥсны аполитикатә ҭагылазаашьа шуадаҩу. Я считаю, что главная опасность для нас — это затянувшийся политический кризис. Этот кризис служит катализатором для других кризисных явлений нашей жизни: экономических, социальных и так далее. Поэтому главное сейчас — это остановить сползание страны к дальнейшему политическому противостоянию. Позиция нашей партии последовательно конструктивная. За это время мы последовательно выступали противниками радикальных сил и со стороны власти, так и со стороны оппозиции. Нами неоднократно в течение 16-го года выдвигалась идея создания правительства народного доверия, в которое на равных вошли бы представители власти, так и представители оппозиции. Мы считаем, что для Абхазии не подходит система власти, когда победитель получает всё. В нашей политической действительности нет политических сил, расходящихся по идеологическим принципам. Апартиа «Амцахара» аизара ду иалахәыз аделегатцәа Аԥсны ишьақәгылаз ауаажәлар рполитикатә ҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аизара ду арезолиуциа аднакылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанытәиу ажәбатәи аизара ду аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Атәыла апрокуратура ахада мап ацәнакит Гал араион ԥасатәи ахада Беслан Аршба иганахьала ариашаратә хара идҵара. Иреиҳау аусӡбарҭахь инашьҭуп атәыла апрокуратура ахада 2017 шықәса маи 4 рзы Очамчыратәи араионтә усӡбарҭа иаднакылаз акассациатә шәҟәы. Уи аҟны Беслан Аршба Гал араион ахадас даныҟаз аамҭазы изакәанымкәа акомиссиа аԥҵаны араион ауааԥсыра Аԥсны атәыла шәҟәы риҭон ҳәа ахара идҵан. Атәыла апрокуратура ахада аҳәара ҟанаҵоит Беслан Аршба иус ҿыц ахацыркразы ариашаратә харадҵа ԥсахзарц, ариашаратә харадҵаҿы иарбоу афактқәа азхом ҳәа азыԥхьаӡаны. Очамчыра ақалақь аҿы аусура иалагеит Аԥсны аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны иргылаз аџьықәреи иалху ашылеи ахрыӷи ҭзыжьуа азауад. 2013 шықәсазы ихацыркыз аусурақәа ирықәхарџьын 11 миллиони 500 нызқь мааҭ аԥара. Ари анаплакы Аԥсны раԥхьаӡа акәны аџьықәреи иалху зхаҭабзиара акыр иҳараку ашылеи ахрыӷи ҭзыжьуа азауадуп. Иахьазы араҟа аус руеит ааҩык, аха агылхра амҽхак ҭбаахар, аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара иазырҳаҭхоит. Азауад иҭнажьуа аалыҵ злырхуа аџьықәреи Аԥсны иаархәоит. Анаплакы аиҳабы Борис Кәарҭаа иажәақәа рыла, аџьықәреи Урыстәылантәи иааргозҭгьы ахә акыр еиҵахон, аха убри аан аалыҵ ахаҭабзиара лаҟәуан. Азауад еиқәыршәоуп Европатәи ашәага-загақәа ирыҵаркуа амругақәа рыла. Аџьықәреи рлагаанӡа х-етапкны арыцқьара иахысуеит. Анаҩс ауп уи алагара ианалаго. Ашыла акәзар, аҭра иҭарҵаанӡа акомпиутерла еиқәыршәу амруга аҟны ирхәуеит ҩынтә, ахрыӷ хынтә. Азауад аусзуҩцәа иазгәарҭоит дара иҭрыжьуа аалыҵ хаҭабзиарала аҽакы ишаламҩашьо, аха макьаназы еиҵазырхо ҳәа иҟоу раалыҵ ахьырҭиуа аҭыԥқәа ахьрымам ауп. Ҳара иаҳҭаху абыржәы абри астадиаҿы. Ара аус еиқәҳаршәеит, ана, ишахәҭоу, ана, иҟоу зегьы амаругақәа аус руеит, иахәҭоу ҟарҵоит. Абри ахәаҩ, ҳажәлар ирдырырц, ирбарц, ҳара иҟаҳҵо апродукт аӡәы итәы аҵкыс ишеицәам. Исҳәарц сҭахым, аха абри ҳаԥсуа бысҭа ҟазҵо изыҳәан, аилаџь ҟазҵо изыҳәан, амгьал ҟазҵо изыҳәан, ҳа ҳтәы даараӡа иҳаракны ишеиӷьу ҳәа агәра сыргарц сҭахуп. Аус злоу аахәаҩ, ҳажәлар еилырганы, игәаҭаны, знымзар знык абысҭа ҟарҵар, ма аилаџь рур, ма амгьал рӡыр, са агәра шәсыргоит, нас уаҳа даҽа хырк ма шылак ишашьҭамло. Очамчыра араион ахадара ақыҭанхамҩа аҟәша агроном хада Витали Ҭыжәба иажәақәа рыла, ас еиԥш анаплакы аартра еихьӡара дууп араион азы мацара акәымкәа, ареспублика зегьы азы. Аиаша азыҳәан, ари ашылеи ахрыӷи абра ҭыжьӡа излагаз, ҳраион азы мацара акәымкәа, ҳАԥсынра азыҳәан иахәоит ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Ауаҩы ибартә иҟоуп, ииашаны ишҭрыжьуа, ицқьоуп. Иааганы Урыстәылантәиоума, даҽа ҳәынҭқаррак аҟынтәиоума иааганы ирҭиуа аҵкыс акы еицәам, еиӷьымзар. Азауад иҭнажьуа аалыҵ 700 грамм зкуа аҭрақәа ирҭарҵоит, ахәԥса акәзар иартәоит 45 мааҭ. Араҟа иҭрыжьуеит хы-хкык ахрыӷи ашылеи. Уахыки-ҽнаки ирылагӡаны азауад иалшоит 3 тоннак аалыҵ аҭыжьра. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Игор Ахба аурыс шәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ Михаил Синельников инапаҿы ииҭеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсни Урыстәылеи рлитературатә еизыҟазаашьақәа рырҿиара аус аҿы илагалазы Михаил Синельников ианашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭа. Арҭ амшқәа рзы усутә визитла Приднестровиатәи ареспублика иаҭааны иҟоу Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба дидикылеит ареспублика ахада Вадим Красносельски. Аиԥылараҿы Даур Ақаҩба иҳәеит агәыӷра шимоу ахырхарҭа ҿыцқәа рыԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа шазгәаҭо ҩ-республикак рыбжьара. Ҳара ҳажәларқәа еидызкыло рацәоуп, хықәкысгьы иҳамоу акоуп, иҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Ари аиԥылараҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҿынтә Приднестровиатәи ареспублика ахада ааԥхьара иҭан ҳтәыла аҭааразы. 92 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аахыҵ Уаԥстәыла иналукааша аҵарауаҩ, Аахыҵ Уаԥстәыла жәлар рышәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны аҩыза ду Нафи Џьусоити. Абри инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адышшыларатә шәҟәы ишьҭит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов ихьӡала. Аԥсуа жәлар гәалсра дула ирыдыркылеит жәлар рышәҟәыҩҩы, аԥсуа, ауаԥс культурақәа рырҿиара аус зыхәҭоу ахәҭа ӷәӷәа алазгалаз аҵарауаҩ иԥсҭазаара иалҵра. Нафи Џьусоит ибзоураны ауаԥс бызшәахь акьыԥхь абахьеит аԥсуа жәлар рышәҟәыҩҩы Дырмит Гәлиа иаԥҵамҭақәа реизга «Сара схәышҭаара». Ирацәоуп илшара ауаажәларратә ус аганахьалагьы. Аамҭақәак рзы уи дарӷьажәҩаны дивагылан ажәлар маҷқәа рзинқәа рыхьчара иазықәԥоз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ҳәа азгәаҭоуп адыршыларатә шәҟәаҿы. Атәыла ауаажәларра, аинтеллигенциа, ашәҟәыҩҩцәа гәалсра дула ирыдыркылеит Аиашьаратә Республика Аахыҵ Уаԥстәыла жәлар рышәҟәыҩҩы Нафи Џьусоити иԥсҭазаара иалҵра. Џьусоити иҭигоз аҩымҭақәа, аклассикцәа рҩымҭақәа, Дырмит Гәлиа иҩымҭоума, Шьынқәба Баграт Уасил-иԥа иҩымҭоума, иҩымҭақәа роума, иҭигақәоз уи мацара акәымкәа, иара ҳа ҳажәларқәа реизыҟазаашьа абри аҩыза ҳаракыра аҟынӡа инигеит, убри мҩақәҵага иаҵәаны икыдлеит иҟаиҵаз. Иара дҟаза дуун, иара дпоетын, дышәҟәыҩҩын, иара дҭоурыхҭҵааҩын, иара иарбану литератураҭҵааҩын. Аԥсны дааит аибашьраан, иара ирҳаны имаз, нас иҵәахны имаз, еизигоз аума, абри аԥсуа жәлар ирыхәап ҳәа аԥара Аԥсны ақәԥара афонд иалигалеит. Аибашьцәа драцәажәеит, аиҳабыра драцәажәеит. Владислав Григори-иԥа аҩыза гәакьа ҳәа иԥхьаӡоз дара уаӡәыкны дыҟан. Даарагьы бзиа дибон, даарагьы диқәгәыӷуан, даарагьы игәра игон. Уаԥс жәлар реиԥш, аԥсуа жәлар, Кавказтәи ажәларқәа зегьы рзыҳәан уи даараӡа цәыӡ дууп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Гәылрыԥшь араион аҿы инхо ауааԥсыра аӡамамзааразы ауадаҩра рызцәырҵуа иалагеит. Уи зыхҟьаз аӡеихшарҭа аҭыԥ аҿы иқәгылаз аӡыҭгага ахьыԥхасҭахаз азоуп ҳәа азгәарҭеит араион ахадараҿы. Жәамш ирылагӡаны иҟоу ауадаҩрақәа ԥыххоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар, мызкы инарзынаԥшуа иҵуеит Гәылрыԥшь араион аҿы аҩнеихагыла дуқәа рҿы инхо ауааԥсыра аӡы ауадаҩра рхыргоижьҭеи. Сааҭ-сааҭла аӡы рырҭоит, аха иара уигьы амчхара маҷуп, уи иахҟьаны аӡы аҵыхәтәантәи аихагылақәа рахь изхалаӡом. Ауааԥсыра ирҳәоит аԥхын аамҭазы ӡыда аҟазаара шыуадаҩу. Аӡы ыҟамижьҭеи ҳгәаҟуеижьҭеи мызки бжаки аараҵуеит. Аха знык иҳарҭон мана. Машьынала иаха иааргеит, абра игылан, аха четвёртый, третий ведрак ҳавгалеит, иабаухә. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы излаҳарҳәаз ала, иблыз аӡы нышьҭыгақәа Урыстәылантәи иааргараны иҟоуп. Урҭ рыхә ршәахьеит. Уи ааргаанӡа ирымоу ала аус руеит, иара убригьы сааҭ-сааҭлоуп аус шадыруа, имблырц азы. Ари акызаҵәык ауп аус зуа, уи аус зуагьы уигьы уашәшәыроуп. Ишшуеит аподшипник, амотор аподшипник шшуеит, ахаҭа амоторгьы шшуеит. Ара иаҭахуп амоторқәа, абри амотор абра иқәгылаз аҩыза, мощные моторы нужны. Арҭ, урысшәала уҳәозар, не соответствует нагрузке. Еиқәшәаны иҟазар зегьы, ҳдвигательқәа, ҳнасосқәа еиқәшәаны иҟазар, есқьынгьы ираҳҭон. Асааҭ ашьжьымҭан 6 рзы иуҳашьҭуеит, уаха 12 рзыҳәа, 12 рҟынӡа. Уажәы аҭагылазаашьа злаҟоу ала абыржәыҵәҟьа акызаҵәык ауп аус зуа. Уигьы чмазаҩуп. Убри азыҳәан ҩ-сааҭк иауҳашьҭуеит, ҩ-сааҭк иҳарцәоит. Ари ижәбо аӡынашьҭыга аҭыԥ Багмаран ақыҭаҿы ауп иахьықәгылоу. Уаантәи аӡы рзынарышьҭуеит Маҷара, Каштак, Агәыӡера, иара убас Синоп инхо ауааԥсыра. Еиԥҟьарада ауааԥсыра аӡыла реиқәыршәаразы араҟа ԥшь-ӡынашьҭыгак аус руазароуп. Иахьазы аус зуа акоуп. Ҩ-насоск мызкы ибылуа макьана иҟамлаӡац, аха ус иҟалеит, аԥхьа ак былит, нас акы аду былит аԥхьа. Ҩба хәыҷқәа аус аныруаз аду аԥсы ашьон, аду аус ануаз ҩба хәыҷқәа рыԥсы ршьон. Уажәы ҩба хәыҷқәа мацара аус руа ианалага, ҽакгьы былит, амаҷқәа иаҳа имаҷыз. Акоуп иаанхаз уажәы хнасоск рахьынтәи акоуп аус зуа, убри ауп нас аӡы маҷны изыҟоу. Аӡы инеиуеит зехьынџьара, аха аҳаракырақәа рҿы, нас абри аихагылақәа аҩнқәа рахь аҩада изхалаӡом. Ԥара зоужьуп, иааргароуп амза 5 рзы, хәба-фба анасос ықәыргылахоит, иоужьҭхоит асос. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Гәылрыԥшь араион аҿы шьаҭанкыла аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥырымгац. Дара аӡы ахьыцәцо араион ахадара амчқәа рыла еиҭашьақәыргылан иҟарҵон. Сынтәа иҟоуп аҭагылазаашьа уи шьаҭанкыла аԥсахразы. Аӡымҩангагақәа рыԥсахразы абри инвестпрограмма ҳәа нас ирҳәо убри арҵы иалагаран иаҟоуп, шықәсык аҩныҵҟала, аԥара азоужьуп, шықәсык аҩныҵҟала аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахроуп. Убри нахыс уи ари ашықәс, егьи ашықәс азы абри ижәбаз абра ахыб нас ижәбеит. Ишаҟоу уигьы ԥсахтәхоит, уи аҩбатәи ашықәс азыҳәан, дара анасосқәагьы, ахыбрагьы зегь ԥсахны иҟалоит, ҩышықәса рыҩныҵҟала аӡымҩангагагьы, иара анасосқәа ахьыҩнагылоу ахыбрақәагьы зегь ԥсахтәхоит. Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра ӡыла 10 мш рыла еиқәҳаршәап ҳәа ҳгәыӷуеит, рҳәоит араион анапхгара. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы аӡрыжәтә иадҳәалоу аинформациа. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, уаха 12 сааҭ инаркны уаҵәы асааҭ 10-нӡа аӡрыжәтә аанкылахоит Аҟәа ақалақь агәаны, Ажәытә ҳабла, ашьха иахьаԥну, Алашарбага аҳаблеи ВИЕМи иахьрыҵаркуа. Иара убас Аҟәатәи аҩбатәи аӡынашьҭыгатә станциа аҟны имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы, Лакобеи Инал-иԥеи рымҩадуқәа рҟны аӡрыжәтә аанкылахоит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1122 аушьҭымҭацәа. Урҭ абжьаратә школ ишалгаз ала аршаҳаҭгақәа рнапаҿы рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Анаҩсан аҳәынҭқарратә филармониаҿы аушьҭымҭацәа ирзеиҿкаан ахәылԥаз. Уахь ааԥхьара рыман аԥыза-министр Беслан Барцыц, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, ақәҳа-ахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа, аҵарауаа рхаҭарнакцәа уҳәа аӡәырҩы. 11 шықәса аҵара зҵоз аушьҭымҭацәа рышколтә ԥсҭазаара ааныжьны амҩа ҿыц ианылеит. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа актәи ашьаҿа аныҟарҵаз инаркны ашкол иалгаанӡа изнысыз аамҭа иацын еиуеиԥшым ахҭысқәа. Аҵаратә процесс аҿы ирԥылон ауадаҩрақәа, рырҵаҩцәеи дареи еицхырааны ириааиуан. Олимпиада, спартакиада ҳәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рҿаԥхьа хәқәа ргеит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба аушьҭымҭацәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиара дуқәа изнылаз амҩаҿы. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, ишәмырӡын ҳабацәа иҳамардаз аламыс, аԥсуара. Еснагь пату ақәышәҵала шәҭаацәеи шәырҵаҩцәеи рџьабаа. Хаҭа-хаҭала зегьы ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, ақәҿиара бзиақәа, аихьӡара ҿыцқәа, анасыԥ. Лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, 11 шықәса аушьҭымҭацәа аџьабаа дуӡӡа рыдызбалаз арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Аԥсны ашколқәа зегьы рҟынтә ибзианы иалгеит 54-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ ирыҭоуп иҷыдоу аттестатқәа. 10-ҩык алгеит хтәы медалла. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахьӡала уи ахаҭарнак Ҭамила Мерцхәлааԥҳа хтәы медалла иалгаз аԥаратә ҳамҭақәа рылҭеит. Аушьҭымҭацәа иҭабуп ҳәа рарҳәон аџьабаа рыдызбалаз рырҵаҩцәа. Урҭ ражәа дара рзы акыр шаҵанакуаз атәы рҳәеит аушьҭымҭацәа. 11 шықәса иаҳҵон аҵара, 11 шықәса ԥхьацара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аџьабаа ахьадыжәбалаз азыҳәан. Иара убас сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сырҵаҩ гәакьацәа, раԥхьатәи сырҵаҩы Цуса Виссарион-иԥҳа, исыдылҵаз зегьы азыҳәан. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа ирыдырныҳәаларц асценахь иааԥхьан 10-тәи ашьхаруаа рышкол актәи акласс аҵаҩцәа. Урҭ ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, анаҩсан ахәылԥаз иацнаҵеит аконцерт. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра инамаданы, 2017 шықәса ажәа азҟаза ишықәсан иԥхьаӡоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥшьгарала афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша астудентцәа изхысуа аҵаратә практика аҳәаақәа ирҭагӡаны апоет иқыҭа гәакьа иаҭааит. Баграт Шьынқәба иҩны-музеи аҿы иҟоу амаҭәарқәа зегь ҭоурыхк-ҭоурыхк рымоуп. Урҭ иреиуоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы апоет иԥсҭазаара аазырԥшуа афотосахьақәа. Астудентцәа ацәанырра ҷыдақәа рызцәырызгаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп имаҷымкәа ацәаҳәақәа ззеиӷьхаз, иԥсеиԥш иибоз иқыҭа гәакьаҿы иҭыху афотосахьақәа. Анаҩс, «Мышкы Баграт иқыҭаҿы» атемала имҩаԥысит арҿиаҩ ду дахьиз, дахьааӡаз ашҭа агәаҿы ажурналистика аҟәша астудентцәеи апоет иҭаацәеи Ҷлоу анапхгареи реиԥылара. Астудентцәа азҿлымҳара ду аарԥшуа иазҵаауан ажәа азҟаза иқыҭа гәакьа дшазыҟаз атәы. Иара даара илаԥш ахын иара аҩнаҭагьы, абра есымша, есыԥша мҽыша, абрахь даалон, итәарҭагьы абра акәын, абра дтәалон, ара аҿар рацәан ахәы аҟны. Убырҭ зегьы, ҳәарас иаҭаху, иара данааиуаз аҽны изыԥшын, дшааиуаз рдыруан, иаразнак абра аҟәардәқәа ааргон, аҟәардәқәа рацәан, иаакәыршан абра зегьы итәон. Аҭыԥантәи ашкол хәыҷқәа еизаз иддырбеит ақәыргыламҭақәа, ирыԥхьеит апоет ирҿиамҭа аҟынтәи ажәеинраалақәа. Мҳәамырза рыхқәа еидгылан, Ерцахә злоу сышьхақәа, сԥенџьыр ахышә илагылан, иаасықәыркит рыблақәа. Ҷлоу иаҭааз астудентцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абаҩхатәра злоу, зхатә-жәеинраалақәа зыҩуагьы. Убас ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо Аинар Чҭанаа дшыхәыҷыз ажәеинраалақәа рыҩра далагеит. Урҭ руак даԥхьеит Баграт Шьынқәба иашҭаҿы. Сшьапқәа хыстын, снылагылт ашьац, аҵх аӡаӡа схьысуеит срычыхәчыхәуа. Жәҩанахь схалан амзаҿа сыԥхьарц, искәадыруеит адгьыл аҿы са сҽыхәа. Амца бзаҵәҟьон уа еҵәа шшак ашьхәа, ԥсымҩак иқәлон ажәҩан лашәа ҽналарӡ, сқьыԥахит сышрықәыз аҟәарашқәа, сарлаҳәит исҿашәышәуаз аԥшалас. Астудентцәа напхгара рызҭоз ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа лхатә архив аҟынтәи иааго апоет ифотосахьақәа иҩны музеи ҳамҭас иалҭеит. Абарҭ афотоқәа ҭыхуп 1977 шықәса рзыҳәан. Усҟан арҿиара знапы алакыз аҿар еизганы Баграт Шьынқәба рԥылара мҩаԥигеит, рырҿиара ахәшьара аҭара. Абра иналукааша ҳашәҟәыҩҩцәа ракәхеит. Усҟан раԥхьатәи ршьаҿақәа анеихыргоз акәын. Нас абри амузеи азыҳәан ҳамҭахоит, иагьҭоурыхуп ҳәа иԥхьаӡаны абас иҟаҳҵеит. Сгәы иаанагоит, ҳамҭак аҳасабала амузеи аҟны иҭоурыхтә хҭысуп ҳәа абас сахәаԥшуа. Анаҩс аиԥылара иалахәыз дәықәлеит Ҷлоу ақыҭаҿы еиҿкаау «Ахьӡ-аԥша» амузеи ахь. Уахь инеиаанӡа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан. «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҿы астудентцәа ирзеиҭарҳәеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Ҷлоу ақыҭа иалҵыз, аԥсадгьыл ахақәиҭразы зхы иамеигӡоз афырхацәа рҭоурых. Ашкол хәыҷқәа ажәахәқәа ирыԥхьеит. Астудентцәа азҿлымҳан иара убас иазҵаауан ҳаамҭаз Баграт иқыҭа иаԥсҭазаашьоу. Аибашьра ашьҭахь нас, аамҭақәа иаша азыҳәан нас маҷк ицәгьагәышьан, аха ажәлар ргәы кармыжьит, анхара иалагеит, анҵыра иалагеит. Нас аамҭақәа цәгьан даара, аха аԥхьа ицеит хәыҷык ажәлар. Ажәлар ргәы карыжьӡом. Ҳаргьы ҳамоуп ара ачаифабрика ыҟоуп, нас аԥсаатә ахьырааӡо имаҷу наплакык ыҟоуп. Нас абас егьыс, нас ауҭраҭых, ани, ари арасагьы абас. Аҵаратә практика аҳәаақәа ирҭагӡаны жәлар рпоет иқыҭа гәакьа уажәшьҭа еиҳагьы ибзиан издыруа астудентцәа ирҳәоит арахь раара гәахәарыла ишрыдыркылаз. Ҳәарада, дарбанзаалак ауаҩ изы джурналистзаат, мамзаргьы даҽа занааҭк инапы алакызаат, ари даара ихадаратәуп. Иҟаӡам, ҳәарада, абас еиԥш иҟоу амузеиқәа ақыҭақәа рҿы иахьыҟамгьы иҟоуп. Ари даара акрызҵазкуа ауп. Ҳара даараӡа ҳаигәырӷьеит иахьаҳбаз, иҭабуп идуӡӡаны, ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит шәаргьы шәнапы злаку аус аҿы. Баграт Шьынқәба ихьӡ наунагӡа ихы аасҭа бзиа иибоз иԥсадгьыл иазынхоит, ԥсра зқәым ирҿиамҭақәа еимырдалоит аԥхьаҟатәи абиԥарақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, аԥша изаатуп, секундк ала аласра 3-5 метр, аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ԥҟара лассы-лассы аҽаԥсахоит, иааиуа амшқәа рзы шоурахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиҵом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аиԥха уахынла 19, ҽынла 21 градус, Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 20, ҽынла 15 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 20, ҽынла 16 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла Азеижә ҽынла 15 градус, Очамчыра уахынла 20, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 17 градус. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 14, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом, Пицунда уахынла 22, ҽынла 30 градус, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 22, ҽынла 30 градус, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри иахҟьаны згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәжьақәыӷәӷәара гәашәҭала, амашьынаныҟәцаҩцәа амҩаҿ шәгәы шәҽаныз. Ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.